Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳҭыжьымҭа алагамҭазы ишаԥу еиԥш еилаҳкаап иара злашьақәгылоу зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аминистрцәа реилазаара излаанацҳауа ала, Аԥсныҟа иҭагалоуп 414 тонна абылтәы. Ирбаз, ираҳаз, иаҳа иргәаԥхоу, зыԥсы зшьарц Аҟәа иаҭааз асасцәа дрыҿцәажәеит ҳкорреспондент Нала Чхинџьериаԥҳа. Мызкы иназынаԥшуа иҵуеит Очамчыратәи адәыӷба адепо аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуижьҭеи. Аԥсныҟа иҭагалоуп 414 тонна абылтәы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара. Аԥсны аиҳабыра адырра ҟарҵоит ари азҵаара хаданы рҿаԥхьа ишықәгылоу. Имҩаԥыргаз аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны ари аус аӡбара алыршахеит. Абылтәы даҽа партиак аҭагалара азгәаҭоуп нанҳәамза алагамҭазы. Ҭаҭәарҭақәак рҟны абылтәы аҟамзаара аамҭалатәиуп, абас аҳәоит ацҳамҭа. Иара убасгьы ауааԥсыра иразхартә еиԥш адизель былтәы аҭаҵәах ыҟоуп. Арҭ амшқәа рзы иҭагалоу абылтәы аҭаҭәарҭақәа рышҟа еихшахоит. Мысраҟа уназго амҩа ахәҭак ҿыбгеит. Ари аҭыԥ иаҭааз атәыла капиталтә ргылара аусбарҭеи Аԥсны ҟәарахьчара ахаҭарнакцәеи амҩа аҭагылазаашьа ҭырҵааит. Аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа рзы апроект-сметатә шәҟәқәа еиқәдыршәоит. Сталини Горбачиови рыԥсшьарҭа ҩны ашҟа уназго амҩа ҳәазеит адгьыл аӡы иахьыҵнаӡәӡәааз иахҟьаны. Амашьынақәа мҩасыртә иҟоуп, аха иаарласны иҟаҵамзар, излаҟоу аасҭа акырӡа еицәахар алшоит. Гагра аколоннада азааигәара иаха ф-машьынак еиҿасит. Аиқәырхаҩцәа ари аҭыԥ ианаҭаа, амашьынақәа руак амца иамҽханакхьан. Амца зкыз Мерседес дырцәеит, знапы ԥҵәаз Мерседес аԥшәмеи ааха зауз апассажирцәеи араионтә хәышәтәырҭахь инаргеит. Араҟа урҭ раԥхьатәи ацхыраара рыҭаны ареспубликатә хәышәтәырҭахь ирышьҭит. Аҩыџьагьы рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылаӡам ҳәа рҳәоит аҳақьымцәа. Аԥсны зусура аҳәаа ақәызҵо Урыстәыла ахаҭарнак Виачеслав Гладков хаҭала дырҭааны игәеиҭеит аԥсуа ган зықәшаҳаҭны Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхразы еиқәыршәоу абжьыҭаратә ҭыԥқәа. Раԥхьа иара даҭааит амилаҭ библиотека. Араҟа аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп абжьыҭара амҩаԥгаразы. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәа ралхра азгәаҭоуп ҳазну ашықәс цәыббрамза 20 рзы. Безусловно, это важнейшее политическое событие для Российской Федерации. И задача, которая стоит на посольстве Российской Федерации в Абхазии, именно организация избирательного процесса. Я уже здесь не первый раз, ознакомился как в рамках действующего законодательства уже Республики Абхазия, в рамках проведения на территории республики выборов в Государственную Думу, как идет избирательный процесс. Основные моменты мне очень понравились, потому что вопрос доступности, вопрос эвакуационных выходов, вопрос комфортности нахождения здесь избирателей. Мы проговорили, вспомнили, что в советское время, да, всегда выборы это были праздником. И я очень благодарен руководству учреждения, что рассмотрит возможность в обеденный период включить музыку, потому что все равно любые выборы, мы привыкли к этому, должны создавать хорошее настроение. Мы ни в коем случае не говорим об агитационных процессах, ни в коем случае. Это не наша задача, не входит в наши полномочия, и наоборот, есть ограничения в рамках действующего законодательства и Российской Федерации, и Республики Абхазия. Нам самое главное — безопасность, организации процесса и комфортность нахождения здесь избирателей. Уверен, что данное учреждение, будет организован избирательный процесс одним из лучших в республике. Я в этом не сомневаюсь. Ҟабардатәи ашәаҳәаҩ, акомпозитор Сулҭан Хажирок Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы шихҵоу Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз. аестрадатә ҟазареи Кавказ ажәларқәа ркультура аларҵәареи рзы Сулҭан Хажирокәа илагалазы Аԥсны ԥасатәи ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩхьан 2024 шықәса рзы. Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба ҟабардатәи артист ихҵаз аҳаҭыртә хьӡы шьақәзырӷәӷәоз ашәҟәы инапаҿы ииҭеит, изеиӷьеишьеит аринахысгьы ақәҿиара дуқәа. Аԥхынтәи асезон ықәҳа ацара иаҿуп. Ирацәаҩума сынтәа Аԥсны зыԥсшьара зхызго атуристцәа? Еиҳаракгьы излаауа иарбан транспорту? Изалырхуеи ҳтәыла? Ргәы иақәшәо иарбан ҭыԥқәоу? Аҟәа зыԥсы зшьарц иаҭааз асасцәа дрыҿцәажәеит ҳкорреспондент Нала Шьхьынџьариаԥҳа. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аԥсшьаҩцәа маҷмызт, амра ашәахәақәа рҽаҭаны раамҭа рхыргон. Шьыжьнаҵы иҭацәу ҭыԥк убар аҟәараҿы, аиааира угеит уҳәартә аҭагылазаашьа ыҟан. В Абхазии в первый раз, решил приехать сюда, потому что ещё давно знал то, что здесь прекрасная, великолепная природа. Хожу, любуюсь. Люди приветливые, добрые. Обязательно сюда ещё приеду. Непередаваемое ощущение. Мы здесь все в восторге от местного колорита, от кухни, от пейзажей. И море здесь лучше, чем в России. Когда я рассказывала, что мы сюда приезжали в 84-м году, вот я привезла фотографии. Мы искали вот 2 дня отель. Сейчас он «Интер Сухум» называется. Вот думаю, вот это директор был гостиницы, а рядом, значит, наш экскурсовод. Прямо воспоминания отличные. Мы людей поспрашивали, где гостиница «Сухум». 30 человек спросили, никто не знает. Мы пришли домой, открыли интернет, начали читать. Переименовали её «Интер Сухуми». Осуществилась мечта через 40 лет. Аҟәатәи амшын аԥшаҳәа аԥшәмара аанкыланы, маҭәа ҿыцла аҽеиланаҳәеит аҭыԥантәи ауааи ԥсшьара ҳәа иаауа асасцәеи ргәы ҟанаҵап ҳәа. Уи аҳамҭа пату ақәзымҵаз дыҟам, зегьы еицгәарҭахьеит. Я посчитала, что в этом году я приехала сюда 15-й раз, потому что мне больше никуда не хочется, потому что здесь всё для меня родное такое. И я каждый год приезжаю, и я вижу, как что-то меняется в лучшую сторону. В этом году такая набережная красивая. Потому что Абхазия — это страна души, здесь такие душевные люди, здесь такое тёплое море, здесь вот такая вкусная еда. К сожалению, прилетели ещё через Сочи, потому что путёвки брали очень сильно заранее. Вот. Но теперь из нашего города тоже есть прямой рейс в Сухум, и поэтому мы будем сюда летать чаще и большими компаниями. Амшын ацәқәырԥақәа хаа урымҵны ацара уадаҩуп, аха зегь акоуп, аԥсшьаҩцәа ҳтәыла аԥшӡарақәагьы аинтерес рымоуп. Аӡи Ариҵа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы уҳәа аекскурсиақәа рахь зыҽҭазыҩхьоу ццакуеит рысасааирҭақәа рахь. Интер Сухум аҿы зыԥсы зшьо ауаа рхыԥхьаӡара ҳахәаԥшуазар, 40% рыла иҭәуп. Анапхгара ирҳәоит аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьзарц шырҭаху. Рхала иаауа иаҳа ирацәоуп. Абарҭ атурфирма ҳәа иҟақәоу, урҭ рахьынтәи даара имаҷуп сынтәа. Ашьжьымҭан акыр рҿаҳҵоит, абассеин ҳамоуп, амшын ҳзааигәоуп, ақалақь агәҭа ҳауп. Зехьынџьара иманшәалоуп, ирҭаху зегьы ыҟоуп, иаартны иуҳәозар. Аотзывқәа бзиоуп, избанзар еиҳарак акры бзианы ирфоит ҳастоловиа аҟны, даара иргәаԥхоит зегьы. Иааиуа аотзывқәа рацәаны ирыҩуеит. Аномерқәагьы бзиоуп, ҿыц иааҳҵеит. Ну, кондиционер ҿыцқәа ықәҳаргылеит, зегь ҳаԥсахит, аҩныҵа иҟоу зегьы. Амшын аԥшаҳәаҿы аԥсшьаҩы идыргало рацәоуп. Асас раԥхьаӡа акәны ҳтәыла даҭаазар, аҭыԥ ԥшӡарақәа ибаразы дахьцаша изымдыруазар, аҭыԥан аус руеит атуристтә маҵзурақәа. Очень хорошо берут именно Золотое кольцо, потому что Золотое кольцо — это актуальная экскурсия, она и показывает за один день, экономя время и деньги людей, за один день и Рицу, и Новый Афон. Также экскурсию хорошо берут «Двойное удовольствие», которое объединяет и спа-процедуры в Кындыке, и также Владимировича Черниговку. Иаамҭоуп аԥсуа чыс агьама абара. Шьыбжьон агәаны акрыфарҭа Нарҭаа аԥшьаҩцәа рыла иҭәуп. Зегьы еицырдыруа ачашәқәа рыӡра иахьӡом, избанзар, урҭ ргьама мбакәа арантәи идәылҵхьоу аԥшьаҩцәа маҷуп. Абхазия очень нравится, славится своей прекрасной кухней. Пришли сюда вот отведать национальную кухню. Очень нравятся хачапури абхазские. Вообще, вот всё, что в Абхазии пробовали, очень вкусно. В этот раз впервые, обычно ездили на машине, в этот раз впервые прилетели на самолёте, и что прилетели всё-таки с российской границы, а вот улетать будем на днях через аэропорт Сухум первый раз. Поэтому тоже с небольшим трепетом посмотрим первый раз аэропорт. Мне всегда было привлекательно Закавказье, Кавказ. Это открытая душа, тепло, все радуются, все добродушные, гостеприимно встречают. Всегда очень приятно и безопасно себя здесь ощущаешь. Все хорошо к русским относятся. То есть, ну, как бы сейчас этим не все могут гордиться. Здесь в этом плане всё очень замечательно. Все такие родные, все как будто бы все свои. Гәаларшәагас сахьак ҭымхкәа аҩныҟа ицаз аԥсшьаҩы дыҟамзар ҟалап, иагьа аҭыхшьа узымдыруазаргьы, Аҟәа уцхраауеит. Ҳа ҳҭнықалақь агәаны аԥшӡара ҿиоит. Нам нравится здесь отдыхать, набережная всё преображается каждый год. И с удовольствием к вам приезжаем. Специально телефончики купили побольше памяти, чтобы хватило на фотографии, на видео. А в этот год решили остановиться здесь, пожить вообще 15 дней. Мы так-то в Гаграх остановились. Мы в Абхазии уже не первый раз и, надеюсь, не последний, потому что мы безумно полюбили вашу страну за ваш гостеприимный народ, за вашу безумно красивую природу. Да, живём мы на Келасури. Это абсолютно чудесный район. Всё такое историческое. Вот в этом, наверное, есть вся изюминка, да. Одна Абхазия, но вот по районам, да, по городам она абсолютно разная. Аԥсныҟа узлаша амҩақәа ирыцлеит, уҭахызар ҳаирпланла, уҭахызар дәыӷбала, ухатә машьына умазар, иаҳагьы еиӷьуп. Ҳааӡырҩытәи адәыӷба абжьы ҳаҳауеит, амҩа иқәуп ажәҵыс иаҩызоу адәыӷба. Иара аԥсшьаҩцәа аанагеит. Мы в основном были как проездом, проводниками работали. Вот, и сейчас приехали прям в гости. Отдыхать. Да, отдыхать. Ну вот мы приехали на Диоскурии, просто мы остановились в Гаграх. Вот. Ну, в целом очень удобный поезд. Хотелось бы на экскурсии походить, вот, на пляж обязательно. Всё красиво, ждём ещё больше положительных эмоций. И 12 лет назад были, вот сейчас ещё раз приехали. Соскучились за природой. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза аусура иалагеижьҭеи ирацәоуп ҳтәыла ҳаирпланла иаҭаауа. Иахьазы ҳбаӷәаза иаднакылоит 12 ахырхарҭа. Аҵыхәтәан иацлаз ақалақь Омск ауп. Ҩымз мацара ирылагӡаны Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза иаднакылахьеит 24 000 ауааԥсыра. Уи ҵыԥхтәи арбагақәа раасҭа ҩынтәны еиҳауп. Всё очень нравится, город очень красивый, отель хороший, условия прекрасные, вкусно кормят. В общем, нам очень понравилось. Вообще собирались в Крым, но так как там, поехали в Абхазию, не пожалели об этом. Очень всё понравилось. Кто вам посоветовал в Абхазию приехать? Или сами? Ну, мы со Стаханова вообще ездим, там турагентство у нас есть, «Розовый слон» называется. У них много-много, ну, туристических вот этих путёвок. И она предложила нам Анапу, Геленджик или Абхазия. Мы выбрали Абхазию, конечно же. Круто, номер в такой нас поселили. Ну, просто, ну, там бассейн глубокий, мне очень понравилось. Я прыгала прям. Лучше бассейн, потому что там нет волн и всё такое. Планировали Абхазию, наши друзья были здесь, им понравилось. Сухум выбрали, в общем-то, по рекомендации. Пока ещё всё нравится, но мы мало что видели. Надеемся поездить по экскурсиям. Зусура иаркараз ауаа рааԥсара рханаршҭуеит ҳтәыла. Уи шьақәдырӷәӷәоит аԥшьаҩцәа. Рыҩныҟақәа рахь ихынҳәуеит рымч ҭаланы, ргәы ҿыцны. Уи шықәс дуӡӡак ирызхоит. Мра шәахәала икәабо Аԥсынтәыла ауаа ргәаҵақәа ирҭалоит, уаҳа даҽа тәылак ахь ацара рҭахымкәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Ахра Амиҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Мызкы иназынаԥшуа ҵуеит Очамчыратәи адәыӷба адепо аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуижьҭеи. Араҟа ирыԥсахуеит ахыб, иршьыхуеит аҭыӡқәа, иара убасгьы ҿыц ишьҭарҵоит уахь инагоу аихамҩа цәаҳәа. Зеиҭашьақәыргылара иаҿу Очамчыратәи адепо ахархәара ҭбаа аман Асовет Еидгыла ахаан. Усҟан ирацәан Очамчыратәи адәыӷба анҿасырҭа иаҭаауаз адәыӷбақәа. Урҭ реиҳарак аиҭашьақәыргылара анырҭаххалак аҭыԥантәи адепо аҟны акәын аус ахьрыдыруаз. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы адепо ахархәара амаӡамкәа иҟан. Аанҿасырҭа иаҭаауаз адәыӷбақәагьы рхыԥхьаӡара маҷын. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ареспублика аҩныҵҟа аихамҩа аҿиара бзиа амоуп. Акыр еизҳаит апассаџьыри аидареи мҩанызго адәыӷбақәа рхыԥхьаӡарагьы. Аидара мҩангагатә дәыӷбақәа мчыбжьык ԥшьынтә-хәынтә Очамчыра адәыӷба аанҿасырҭа аҟынӡа ицоит. Аха урҭ акы рыгхар иахьеиҭашьақәдыргылоз аҭыԥ ыҟамызт. Абарҭқәа ҳасаб рзуны ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа анапхгара ирыӡбеит игәыгәҭажьыз адепо аиҭашьақәыргылара. Уажәазы аргылара ахыбра иаҿуп. Иааидкыланы араҟа иқәырҵараны иҟоуп 800 шьаркца метра инареиҳаны аихатә хыб. Анаҩс ахыбра аҭыӡқәа шьыхны ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа хацдыркуеит. Иазгәаҭатәуп ҿыц ашьҭаҵара ишаҿу адепо аҟынтәи адәыӷба аанҿасырҭахь уназго аихамҩатә цәаҳәагьы. Ишыжәбо еиԥш, ахыбра иаҿуп, иара адепо ахь иааиуаз амҩагьы иԥхасҭахахьан, уигьы амҩа иҿыцӡаны аҟаҵара иаҿуп. Аусқәа рацәаны иҟоуп, избанзар ари, ишԥарҳәо, ажәытәтәи ахыбра иаҭахқәоу рацәахеит азыҳәаны, абарҭ аусқәа зегьы-зегьы амҩаԥгара иаҿуп абыржәы иахьатәи аамҭа азыҳәаны. Ахыбра ахаҭа хар амаӡамкәа иӷәӷәаны иҟоуп, нас арԥшӡара, урысшәала иуҳәозар, акосметика рымҳәо, нас ари ирԥшӡатәуп, иҟаҵатәуп, уа иагқәа ыҟоуп, уа иара аблокла хьчеимхаз иахьаҭахқәоу аҭыԥқәа зегьы-зегьы, абри зегьы аусурақәа цоит. Ҳгәы иаанагоит, иаарласны ауаҩы дахәаԥшыргьы игәаԥхаратәы иҟалап ҳәа. Адәыӷбақәа ҭало иаҭаху, нас, адәыӷба иаҭаху амаҭәахәқәа ахьышьҭарҵо аҭыԥ рхианы, џьара ремонтк аҭахызар, кыр ҟаҵатәызар, нас зегьы-зегьы иара адепо иахәҭоу, имҩаԥнагараны иҟоу, иара зызку аус азыҳәан аус ауртә еиԥш. Иазгәаҭатәуп адәыӷбақәа маншәаланы рныҟәаразы аихамҩатә цәаҳәақәа рҟны иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа шцо. Аҭыԥантәи аспециалистцәа аназымхо дара ирыдрыԥхьалоит Урыстәылатәи абригадақәагьы. Ԥсоуи Очамчыреи рыбжьара, нас, аус зуа аихамҩа аусурақәа абригадақәа, аихамҩа абригадақәа хацәнамырха аусурақәа цоит, аусурақәа уи, нас, есымша, есыҽны иутәу аусқәа, урысшәала иуҳәозар, текущее содержание ҳәа уахь иаҵанакуеит ашпалқәа рыԥсахра, излеибарку, значит, аиха резина аԥсахра зҳәаз еиԥш, абас, абас. Ҳара аус ахьаҳуа, ари аусура, нас, амҩақәа иҟоуп, убри зегьы аихамҩа, иаҳҳәап, 40 шықәса раԥхьа ишьҭарҵаз. Уи аҿын аусутә еиҳауп, еиҳа иҿыцу аасҭа азыҳәаны, џьара-џьара ҳамч аназымхогьы ыҟоуп. Урыстәылантәи аусуҩцәа ааганы ацхыраара ҟарҵоит иӷәӷәаны, иҟарҵогь цқьаны иҟарҵоит, абас нас еицаҳуеит аус, уаҳа анаҭахымкәа аусурақәа цоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Адепо аҟны имҩаԥысуа аусурақәа зегьы еиҿкаауп ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа ахарџьқәа рыла. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анатоли Лагәлаа ихьӡ зху афонд абиԥара иахьа Аԥсуа театр афоие аҿы «Аԥсадгьыл заҵәуп» захьӡу арҿиаҩы ишәҟәы ҿыц аӡыргара еиҿнакааит. Анатоли Лагәлаа иажәабжьқәеи иповестқәеи реизга урысшәала аҭыҵра арҿиаҩы илитературатә ҭынха аиқәырхара аус ахәҭа ӷәӷәа аланагалоит ҳәа азырыԥхьаӡоит аиҿкааҩцәа. Аҟәа атроллеибустә цәаҳәа Аџьармыкьа — Каштак аамҭала аусура аанкылоуп. Иԥхасҭахеит турбаза иҟоу ацәаҳәа аус азыруа афымцеихшарҭа. Убри аан атроллеибустә усбарҭа ахаҭарнакцәа адырра ҟарҵоит ацәаҳәа Аџьармыкьа — Алашарбага аус шауа азы. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, ԥхынгәы 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, маҷк ақәа леира алшоит. Уахынла 17, 22, ҽынла 25, 30 градус ишоуроуп, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәыҵәҟьа ҳалагоит аурыс ҭыжьымҭа, шәыҟаз ҳтелеканал аҿы.